Chulai hi na hotel kaseina chu, tuni kho a hi chulai hi ka visit got hon ahin, masanga chu Tuibong asung langa kho ana bol ahin na, tua hi chulai traffic point kom chan a hi hung kichon ahitai. Chulai Kimkimnu Hotel hi. Hello, viewers ho, nabonchauvin nikho pha iga kibol uvin, tuni khon avel in ana kimuto kit tautin, Hahao Official Channel in. Chule thumbnail la naga mu ma bang uva, thumbnail hi a, title a namu ma bang uva chu, tunia hi kipa thuseina, good news ti jeng utin. Ipi le thil jouse kan sei masangin, amasapen in channel khat promote kan bol nom in, hiche channel chu koima dang a hilou, naote a khat ana visit uvin lang, hiche chu ahile, Kopneo Singson akiti in na, ama jong hi keini banga lhasam tah a YouTube bol ahin, lungset in kei eingailu a, eina support hon jong, hiche channel jong hi lungset in, Kopneo Singson channel jong hi ana visit peh uvin lang, bol thei chan like, subscribe ho jong eina bol diuvin ikiti uvin na, chule hiche video va tuni kho a jong athah nung um leu channel in nung amasapen in lemna le salam kan bol uvin, hiche channel, keini channel jong hi subscribe nabol nailou, hilou like nabol nailou, lungset in like, subscribe jong ana nabol kit uva. Chule tuni kho a kan sei thupi pen nom chu ahile, nangho lungsetna jal, hilou nangho ngailutna jal in, keini YouTube jong hiti jeng utin, keini channel first payment ho jong hi kahin mu thei hon tan. Hiche YouTube payment kahin mu hon a kona hi sum jong kakibelap hon a, kanung hon a um gari jong hi kahin kilah doh hon ahi na, ipi le nangho lungsetna jal, nangho ngailutna jal ahin. Chule kaloinu jong aha pan in, sum le pai ho jong aman jong aha lo in, akeh khat tabang hi aman jong hung pang a, hitia chu gari neo jong hi kahin kilam doh hon hin, YouTube payment chu tua ahile, hitia chu kahin belap hon a, kahin kichoh doh hon ahin na. Hiche tua kaga vetsah u, hiche gari hi ga namu diu ahin. Hiche Activa 3G hibouvin na, athah jong hipon, 20 val jep bou a kalah hon hin, keima lhai le na, hoilai lai ham kapoimo behseh jeh na, hiche gari neo kahin kilah hon hin, neiman jong hipon na. Ikham hijongle lhai le na, vale na, kapoimo jeh na chu hiche gari kahin kilah ahin, chule tuni kho nang YouTube payment ho jong nangho ngailutna jal in khatvei akimu tan, chule gari ho jong inei tauvin ti jeng utin, jeh na kipa jal a video kahin sem hon ding ahin, tua hi khatvei dinga Tuibong langa khu gari ho a test takop, ahilou le akitol takop ma chu na, thinsu na bai hin tin. Tia chu akitol takop ma Tuibong langa khu hotel thah khat jong kihong ahile kilom in, kaloi teu, kaveng teu khat jong hi apang in, hiche chu khatvei beh hung visit hon in, ahilou le hung hon in ti jeh uvin, chu jong chu amun ho, location ho chu kahin vetsah diu hin tin na. Hiche chun nache utin, neh thei um jong ana neo tin na. Hiche lang Tuibong lang chun ana kimuto kit taute, ipi le video aban ban ana ve utin na, achaina chan gei ve din ikiti uve. Chulai hi ahin na hotel kaseina chu. Tuni kho a hiche lai hi kaga visit got hon ahin, amun hi ahile lai Tuibong traffic pang chet hi ahi jengin na, masanga chu Tuibong bazar sung lah a khu ana bol ahin na. Tua hi hiche lai an hung kichon a, Kimkim Hotel nu hi Tuibong traffic point kom chan a hi abol ahitan na, ipi hile asung ana lut utin, adang dang ho jong ache thei thei in ache jiuvin lang, asung khu anom in na, amasanga sangin anom mama jengin. Ipi hile ka viewers hon ka video nana mu leu, hiche Kimkim Hotel hi nana jot uva, ani ma nana neh diuvin ikitem uvin na, neh thei tui tah tah jong um e ti chu kahin hetsah ahi, ipi hile asung ana lut ute. Lai hi in na. Lai ga kal tou le. Ka seina hotel chu chulai hi ahi. Chunglang na. Hey! Hiche lai hin na, injo a chu hiche lang ka ga lah na kona video kan kap ahi in na. Kimkim Nu Hotel kati chu hiche lai hi ahi jengin traffic point kom cha. Koi tabang na hung uva, Hahao YouTube a kona ka mu e nati leu, offer na mu diu jong ka tahsan in na. Chijeh na chun, hiche lai hotel hi ana jon utin ka viewers ho hen lang midang dang hijong leu chun, ani ma jong ina neh ji diuvin ikitem uve ti chu kahin hetsah ahi. Amun nong hi nom in, ka loi nong ka nga ahi tan na, keini jong hin chicken fried rice kan neh got man ahi, chule ka veng nu ama hin, abei bei hung in ti jeh a chu ka che hon ahin, amun jong anom in, fresh thet in na, mun dang dang lampang dunga khu le lut a neh sang uva, hiche lai mun a hin hung leu. Atouna ho jong anom thei in na. Langa pat nong lamlen lang ga kimu na fresh thet in amun nong avot te en si na chun jong le lai comfort ta thil chau ahi in, fried rice adang dang, chicken fried rice dang dang ho na neh nom leu chulai mu thei e ti chu kan hetsah uvin na. Tua hi keinin jong chicken fried rice ka ga ki order hon in na, full khat. Chu kan neh hon in, chuche YouTube payment ho jong hin mu tauvin, chule gari ho jong, hoi hi jong in kilamdoh phat uva keinin jong kipa jal a, va tabom a chulai Tuibong ka seina hi thil neh a ka ga che hon ahi na, tua ka ga nga hon hi, ka loinu jong hi nga lel mama jeng in na. Kei la ka neh na hon jong eina vetpi uvin lang video jong hung sao lou ti hin na. Oh. Tha de, tha de ya, tam tha. Ai, nei na ham lo. Si ham. Ya ko na nunga o. Ba nung ham, mol dung langa. Mol dung langa nung ham tua he ole. Ka hi fried rice, chicken fried rice kan neh got hon ahi na. Chin niam jep mo, mai hon keng ho, chin niam jep chin. Niam jep mo. Good. Dukan na tong he boy. Lo Kim. Camera kiti ang. Ni to ke ho ve ta. Khat sa ma ham. Sa jong ma ham. Sa um lou na. Ha? Ma loi nu chun sa ga du cha na na. Palo bi. Tui vat ho so so in pham tong so pan man ho tui vat na koi lou na na. Chulang hi achu vangin anom jep in na, lam themkhat, first floor kahi jeh na hi, hotel hi anom in na, neh le chah lampang vang chu kahe them pon. Ahung le, na um le ke comfort thet in na, neh dan ho jong amun nom in. Koi tabang hello nom le ko sei banga, Tuibong traffic sa hi ga che to le, step khat ga ta to le na, in pha te sa chulai ahi jeng no. Ultimate opposite ni ti di jeng e. Loinu thil neh hi ka nga jep e. Loite toh phone a kihou ho va deilou ahi tan mai, 7 minutes lang che kit tai. Neh thiang set jeng got bang e. Alei tin kana chai hon tai a. Tua hi, man hin pe hon leng na. A hotel bol nu chu hi lama hin na, Kim Kim, Kim Kim te hotel. Chu masa chu, chulang bazar sung langa kha ana bol hen tua hi chulai a hung kichon tan na hotel bol nu hi la chu, ana tong nu ti jeng a tin na, Kim Kim ama hotel hi hin tua fried rice ka ne hon na chu. Sum ka pe got hon le nom pon na, free a eini te lai hon ahi in, ka kipah behseh hon in keini jong. Pe la ti chu te jong, pe la hotel bol nu chu ama hi ti chu kan hetsah e. Pe la tua hi kong kile hon dei ta na in langa video jong sung sao pon. Chai chan nan vet diu ka tahsan in na.